Ripengrang, sakantikon rimchaksoa, angni gitalgipa video-na subscribe ka·bo, like ka·bo, angni video-ko. Demde pringolni seng·aha, salchuaha, tunia ge·na am·enga. Da·o anga ge·ako mesokatgen na·songna. Bucket-oba ge·e donanggen. Ian an·chengming, chiming mix ka·a. Uko ge·gen. Da·o ge·atengaha. Ge·atengaha, iko ge·bo. Pangsa pangsa dake ge·bo. Bucket-o. Bucket ong·gijaba cup-rangoba ge·na man·aia, batirangoba. An·chengming chiming on·aibo. Taja taja ong·e dongaia. Ia, de jawaiaha anga. Ge·prak ge·prak dake ra·emingna jawaibo. Taja ong·e dongaia. Salgipinoni salgipinonaba taja ong·e dongaia. Chiming an·chengming. Ian cup-o ge·engaha da·ode. Paper cup-o, chi ringgipa paper cup. Uno ge·enga. Iako on·tisa an·chengko ra·chengbo, injamin tuniako sikatbo, injamin ge·etbo. Ian ong·a. Ge·gnide man·jok. Iarangban. Aro iarang de an·cheng brae donchengbo. Ja·mano tuniako bra man·joko an·chengko sikattaibo. Agrepile paper cup-o gapeba donabe. Medium size donbo. Da·o iako donatgnok. Ia, donataha. Iarang. Agrepile sampa chapchapeba donabe. Jode namjawa nangbekbekemingna sogen. On·tisa gap done maibabo donbo. Unode namaigen. Chokgni donga, bajalchiko gong 10-ni ra·baa. Last bajal ong·ani on·bekbekaia. Dam komi man·aha. Chokgni bang·pet tangakon gong 10 dakaiana. Gital angtokaia tunian. Ra·ba dal·daloniko ge·ode namgenchim. Chinga salsarangde ong·aha, ra·ba dal·dalniko ge·jaha. Degesa sido retangeha. Name dake donatebo, unode namaigen. Chikoba mitam on·bone, maiba an·cheng dongan baksanaba. Chi on·jaode tangjawa. Ia ge·sa mangmang dongenga. Ian last bon·aha, inagre dongjajok tuniaba. O, dongkuenga. Sianggipade siangenga, chiko retgiparangde. Indake sido retangaia. Ra·ba dal·dalniko jawaiasa namaia. Aro ia dongenga. Nama nama taja sajako ra·enga. Ia namgija. Chiko retarang. Ikode galataignok. Ia salgipinni ja·man. Ian taja ong·e dongaia salgipinni ja·manba. Taja taja ong·e dongaia. Indakemingna angni video-de ianon bon·aiaha. Nisoenggipa sakantikon mitela.